ndikamba ndo zamakonzekeredwe. I think chipande cha DPP chinafatsa mokongola tili muno. Number one, decoration, ndikamba za decoration. I think anafatsa ndithu asakaniza bwino makalazi awo ngati chipande cha DPP. Komanso kangana mwina nkhani ya chitetezo. Ife tinalowa apo ndi galimoto yathu yoti branded. Nimaongona ngati ngodutsa. Mpaka natuone kumbuyo. Tata titobweretsa zinthu muno. Komano I think it simply speaks kunena kuti apanga tighten kwambiri nkhani yokhudzana ndi security. Ndisanabwere kuno ndimakuonerani ndikafe mukumazungulira kugeza ndi anthu. Munafika pena kumacheka pamene akusanthula account wa ma delegates. Mono zilimanja. So when you look at the preparation, I think akuoneka ngati kuti akonzeka. Personally, I'm impressed ndi zimene ndaona kuno this far. Kafe? Ndigwirizana naye John. Momwe kukonekera kuno ndinakambaso momwe timafika muja. Tikuchoka nawo anthu pa gate kuzafika mpaka na mchipinda chino. Kuona ndithu momwe mulili zadongosolo. Ndimakamba ponso kuti ngakhale mipando yomwe yayikidwa muno payikidwa kuti apa pakuyenera kukhala wakuti apa pakuyenera kukhala wakuti amata ndithu mastika minimum kusonyeza kuti zinthuzi ndithu adakonzekera. Ndimakambaso nkhani yokhudza momwe achitira paint ma roundabout kuchoka mwina pa clock tower paja kudzafika kuno ayika ndithu kukuta nsalu roundabout ija mpaka na mbendera munsewu kudzafika kuno. Zinthu ndithu kuti munthu kamafika pamenepo kumachita kuona kuti komwe ndikupita akuku kuli msonkhano ndithu wa DPP. Kufikaso ndithu pamene papolowera chipinda chino monga momwe andafotokozaso John ngakhale ife amene momwe timalowa Brian adatisecha. Mwina ena akananena kuti ayi amene wapota ali pa TV angolowa. Koma kufika pamenepo mpaka na atisecha kusonyeza kuti ndithu kuno kuli chitetezo chokhwima. Ngakhale ifenso amene kuyenda chitetezo takumakhalapo. Wachitetezoso wina uyali kumbuyo kuonetsetsa kuti kunoko zinthu zichitike mwabata. Komanso kukamba nkhani yoti anthu nthawi yomwe amakonzekera ndithu kuzafika pano adakonzeka ndithu taona ife ngakhale pano tapatsidwa madzi. Atipasa madzi okumwa kunja aku anthu ali ndi madzi ndithu akungotenga madzi. Pena munthu umafika pamwamba kuti pali anthu ambiri kumachita kuvutika kuti madzi okumwa ndapesa kuti pamudzi pano ndithu pali madzi. Ifeso ngakhale ife otitangobwera kodzagwira ntchito atigayira. Ndeti zikuonetsa ndithu kuti zinthu zoti adakonzekera akuona mchipinda chino momwe mukuonekera decoration yake ngakhale kumbuyo kumene kuti tilipo momwe mukuonekera ndi zinthu zoti zokongola adakonzekera anthu ndikufuna ndigwirizane ndi John pamenepo. Tikamba zambiri koma tagwira nthawi yayitali Dr. George Tapatula Chaponda amene ndi chair wa convention tili ndi mafunso. Ndiye timafuna tikulandireni inu a chair. I know kuti you are rushing but I want to thank you. Takugwira ndithu about 30 minutes. I think this is the spirit imene tiyenera nayo kulemekeza atolankhani. Koma timafuna tiyambe ndi kuti zidakutengerani nthawi yochuluka bwanji kuti mukonzekere msonkhano umene. Zikomo Brian. Microphone. Zikomo Brian. Nena kukonzekera kwa msonkhano ndiyenera kuti watenga opena tinganene kuti 2 years. 2 years kukonzekera. Kwa maziwa zimafunika kuti ndondomeko zonse zikhale mchimache zonse zimene mwanena pano za chitetezo komanso kuzopambana nkhani ya ndalama zimafunikira kuti tione chifukwa anthu akamabwera amachokera madera akutali kumpoto kuzafika kuno mabasi kapenanso kuchokera kumulanje kupalombe ndi madera ena choncho zimene zimafunika logistics zofunikira ndithu kuti mukhale ndi ndalama zokwanira zoti anthu komanso akafika pano anthuwo mwaike malo mofunikira menenso azatha kudya bwino azakhale ndi pogona pabwino zinthu zokhala ngati zimenezo komanso chopambana monga zanenedwa kale pali nkhani ya security. Tikudziwa kuti mdziko muno mwina mwachi pamakhala mavuto
ngati tunakonzekere bwino mzambo kona anthu ena ache kapena avala ngati za DPP kumasali ya DPP ngofuna kuti akuti munanena ku press conference yanu ya dzana ilo kunena kuti ifeyo sitili mboma ndiye sikuti tingachitochita flowere ena sana kumvetseni bwino kutanthauza kuti nthawi imene munali mboma mmatenga misonkho ya Malawi nkupangira zinthu. No, sinali kunena simene zoyayi. Mene ninali kunena njoti panthawi imene tinalipe mboma ma MP athu mwina sanali ndi zinthu zovuta zambiri ngati mmene zilili sopano. Nanga nthawi imeneyo si chuma cha ziko chinali bwino, sizinali zingitu mmene zilili. Choncho ukakhala ndi kakhobiri kako kanali kuoneka kuti ndi khobiri ili limeneyo. Koma sopano lino pamene tili nthawi ino tili ku opposition kosusa ndi kwacha mmene yagwera ndi mmene ma business zikuyendera, ndizovuta cho kwambiri kuti even ulipeze khobiriro. Ndiye zimene ndinali kunena kuti nthawi imeneyo tinalife mboma ndalama zinali kupezeka ndithu chifukwa kwacha inali ndi mphamvu yache. Okay. Mphamvu. Okay. Tilibe nthawi yokwanira koma Kathe, 2 questions to the chairperson. Jonah, 2 questions, then we'll release the chairperson. Okay, ndikufuna ko mufotokoze pa nkhani ya ma delegates. Timamva ena ifunso limene ndidafusana Malumba, koma ndikhulupirira kuti inu mwina ndi omwe mungayankhe bwino poti inu ndi amene mukuyendetsa mwambo. Nkhani ya ma delegates onse afika pano, ena madandaula kuti mwina ma delegates ena achotsedwa pa list nthawi yothayika. Onse afika pano ma delegates. Onse ma delegates afika pano. Delegates amene tili nawo ndokwana 2,600. To be specific, kunena sopano lino amene tili nawo 2,580. Sindinganene kuti anthu achosedwa iya, koma chimene chilipo nchoti kuma constituency kwathu tili ndi constituency ndiye tili ndi area and then tili ndi district. Constituency level timakhala ndi anthu yenso pa constituency ndiye timakhala ndi district. Ndiye total yache imeneyo ndiye imatumizidwa ku region, and region yo ndiye imatumizidwa ku headquarters. So mafika zache ameneyo ndi amene yang'ana and aku secretariat. DPP ndi secretariat. Ndi secretariat imatolera ndikuona kuti zonsezo zili bwino. So pano zimachitika nchoti mwina ndi kadulidwe ka ma constituency sopano madera ena amene anali 1 kapena area koma sopano zadulidwa. Udula pamenepo ilipo mbali ina imene kapena sina khazikise governor, district governor, kapena kulibe constituency governor. Choncho chifukwa cha chimenecho anthu akuchokera kumeneko sana bwere kuno yayi. Koma imeneyo inali pamene tinali yokoyamba district governor analipo pamenepo kapenanso constituency governor amene wabwera. Pa list imene ndi anthu amene anatumizidwa ndi up region kubweresa ku headquarters. Maudindo 12 kungolowa panda opikisana nawo. Zikutanthauzanji maka kuchipani pa nkhani ya competition. Komanso mwina mungotambasuliraponso kuti kodi chisankho chimene chimawa ayendetse ndani. Chisankho chimenechi chizayendesedwa ndi AMEC, Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission. Komanso
funso lija mwafunsa kuti maudindo tikuona kuti pali maudindo 1 inonso mupita opanda kupikisana naye. Ndipikisana nawo. Ine ndipikisana nawo ndiopikisa wansi sinimchula kwa mkuziwa kupikisana nawo achuleni ndikupikisana ndi mwanamveka tindi maudindo okwana ngati kapena 7 or 12 amene anthu sazakhala ndi opikisana. Tiyambe kumwamba ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene anachidwa ndosti kale ndi ma region onse choncho pano chifukwa ndi mbiri yawo yabwino ndi zinthu zawo tikuganiza kuti a professor awo angati kuti thandiza ife pamene tikumenya nkhondo ya 2025 kuti tilowenso mboma. Professor munthu uzikhala ndi mbiri yabwino. Professor Peter Mutharika chaka cha 2012 atamwalira Bingu wa Mutharika mzimu wawo usemtendere anachita take over. Pa nthawi imeneyo economy ya dziko ino linali lovuta, ma donors anali atatithawira, komanso panali nkhani ija ya kashiketi, zinthu zonse zinali zoipa dziko lino. Yeah, but Cather's question is kuti 12 positions unopposed. So democracy number 1 ndikunena kuti yeah. Anthu kumeneko kudera kumeneko ngati northern region pali ma position amene we tachita regionalize ndiye kunena kuti tinena kuti vice president treasurer general achokere kumpoto ndi akumpoto komweko amayang'ana kuti okay ine ndifuna kupikisana ndi mpando umene wa treasurer general koma ngati kulibe ndi kuti munthu yanu mpozi. Similarly chimodzimodzi ngati ku south ndi position ya vice president wa vice president ndikanakhala ndilibe wina wopikisana nane ndi kuti ndikanakhala ndeka monga ajape muhango ku mpoto. Ye ndi chifukwa cha chimenecho ma position ena angapo amene nzanena mawa anthu wanena kuti koma awali ndi funso pa nkhani yomweyo. Ndimafuna ndi mwina potsendera mwakamba za the regional representation pa chisankhochi mumatsimikiza bwanji kapena mayang'ana chani naona mapanga alokete kuti maudindo awa apikisane ndi central region ndiye mumadziwa bwanji kuti munthu yukwawo kukhazika kwa ndukuku kuti mawa sitiona ife pano munthu woti kunziwa zoti amakhala ku Blantyre akapikisana nawo udindo wa ku central region mwapanga mwaunika bwanji zimenezi? Unika kwaje ndiye choti mutengera kubadwa kapena kokhala zonse zimene zimachitika zonse mwina mwache ngakhale unabadwa kuno ku south koma kukhala ku kulilongwe ku central kukhala ngati kwanu kumeneko. So that's okay. The question is mutengera by birth kapena kokhala nthawi zina zimakhala by birth nthawi ina imakhala residence. Koma muchikalata daika kuti kokhala ndachiwerenga chikalatacho ayika kuti kokhala ndiye mwina Jona pamene amafuna adziwe kuti kodi munthu mwina otha kuti uli kulilongweko koma ndi wako nchewu. Yes, practical. Takhala ndi anthu ena kumpoto amene ali MP akuno Honorable Shawa MP wakuno nalinso Honorable Kaunda anali MP wakuno Honorable Shawa the father anali MP wakubangwe koma kenako atachisinta resident kupita kunzimba he became so zimasinta kufuta kwambiri Brian ndoti munthu usasamuke kufungaje kusamuka akusankhaka loli ku central kenako nkusamuka inera basera please ndufuna ndifuse lina it's very direct to you
ndinu chair wa convention mupikisana nawo, are you not conflicted? Yes. Mudinonu mupikisana ndi Joseph Mwanamveka inomwe muyang'anira chisankho, are you not conflicted? No conflict, because chifukwa tili ndi anthu ena sindili ndekha. For instance, tindi secretariat ili totally neutral. Secretariat yathu ili headed by administrative secretary and ndi whole staff ngatinso amene amapanga zonse ballot boxes zachani, all arrangement, they are totally neutral people. Kumveka kuti you being the chair, I don't know if you are involved, koma anzanu akudandaula kuti anthu ena ma delegates fusa Katherija, I think anangofuna kuti asakhale sitiriti. Ine ningochita sitiriti. Ine ningochita sitiriti. Kwa Mwanamvekako makandidates ena sakubwera. No, chimene chilipo ndionena kuti kumeneko panali zimwezi za constituency demarcation. Okay. Ndiye mbali ina ndi kumene sikunachitike zinthu kuti zili in place. Okay. Ndisiko ukokoka ngakhale kulichenza uko ndizomwezo lowa shire pali zomwezo nso zachitika. Choncho ife chifukwa cha chimenecho tangupita aku secretariat yapeza ma submission amene anachitiridwa aku region secretariat panthawi ina ndiomweyo imene zasankhidwa. Ine sindili involved ndi zimenezo. Ndi masira ku secretariat. Okay. The last one, yeah. We should release the chair. Yes. Na kandi chidwi ndi theme ya nsonkhano wanu. Returning to proven leadership. Yes. Kuchoka mu June 2020, mina Malawi adanena kuti tiyenzivitani. Kudzafika mtsiku la lero. Abwerere kumene kuchifukwa chani. Chani chimene mwapanga tosiyana nzaka zimenezi. Kuti Malawi atonena kuti abwerere mbovu. Proven leadership. Zona sore kunena. Yeah. Koma zonse zimene tinauzidwa mu 2020 sizinachitike. Yes. Like what? Tinena kuti anthu azidya 3 times a day. Akudya 3 times a day. Tinena kuti fertilizer zakhala wochipa. Tinena kuti zinthu zonse zikhala za pansi, inflation zakhala manage. Zikuchitika, forex zakhalapo. Nthawi yathu ya Professor Arthur Peter Mutharika, forex availability inali 6 months. Lero ili kuti lero ndikukuuzani kuti mukapeze forex mulibe. There is nothing. Tikunena za chitetezo. Anthu anali kuchita demonstrate properly osavutika. Lero posa chedwa patinali ni ma truck driver anamenya idwa miyala yopya. Palibe polisi yachitapo kanthu. Tifuna kuti zibwerera Malawi. Ndiye kuti pali chiopsezo Malawi kuti tizabwerera mmene zinalipo one party state. Tienti bwerere mmene zinthu zinali. Afusa na mano batsi kuti nalake mwala paziti muli ku opposition, mwala paziti. Chifuka anali madando. Ndiye pano mwala apa. Masintha ziti. Palibe cholapa cheni pamene. Palibe cholapa cheni. Nanga inu sumaona zimene zinthu zikuchitikira. Inu munganene kuti corruption yake okay. Munganene kuti nthawi yanu inalipo corruption koma sumaiona, at least that munali kuziona kuti ndizo ine. Nana kuti inu mwabachimanga chani napita ku court 4 years. Akuni imba milandu koma napeza kuti palibe. Ena muona hapo makesi sio ngochitwa koma mwina asadapite Brian kuvoda mawa. Mpaka na mani. Sola John lata. Ideo. Ati sana labi. Mwina ati sana labi. Mafuna watandizile John. Ngasi agonera ovuta wonso. Amana watamanisa ntemenera agonera nawo. That's right. Yeah. Ndimafuna mutanena kunena kuti ife chimala thamakisira mala ndimwana ngati ndi easy pano taphunzira easy ndiziti. Okay, tinganene kuti munthu sunganene kuti iwe perfect 100%. Sizingatheke. Anthu anali kunena kuti kapena ife tinali kuponderera mbali imodzi. Sankho.
koma ine sopano ngakhale tikunena zonzo ine ndikuganiza kuti sankho koma tikayang'ana nzathu wa sankho laje timangona central chipani chimozi mambano kuliyeza kuti bora ngati majimu awati ngoje so inuyo mmachita koma anzanu anyanya zimene munatauza ife anali kunena kuti ife ndi mlako wonse mlako kwa mutati muyang'ane ma statistics sizinali zoona so anzanuwa 100% ndikukuzani chilinalipo chinthu china example yeah munthu wina anali ku Harvard University yeah anali anakachita study economics anali wochokera ku Bangladesh ndiye anapita back to Bangladesh ndiyo wina wache anali wochokera ku Nigeria ndiye adapita ku Bangladesh anakamuona nzache uja kuti bwanji kuno kodi zinthu zili bwanji ati i hospital otu ati 2 years yoka uli ndi zinthu ati bwanji ati inetu ni matengapo 10%. 10%, okay. Ndiye uja waku Nigeria anamuita naso nzache uja kupita Nigeria. Yeah. Anadi hapa uli ndi hospital 2 years yoka ati anga bwanje ati tabwera kuno ukuiona bridge ati iti ati palibe tu bridge ati 100%. so inu mmachita koma ife nikunena kuti degree imene ionena kuti kapena wanali corruption yache ife kapena munganenepo kuti anthu ena amene tinaona koma tinatengera ku court okay koma ena kuti palibe court ukangoti pya kunena mmenyeni ndimaona ngati kuti popeza timapanga update ya za sonkhana kunako zikamati bwanji iyakuyamba itokhala program koma tinene kuti kuyika DPP apo kuyika MCP apo I can tell you kuti DPP if zachita flying colors even ngakhale mutati pite lero mpite kumuzi kwa anthu ovutika azanena kuti better DPP leadership yache akanena zimachitika ngati Professor Arthur Peter Mutharika anena kuti ine ndichita chakuti ndi chimenecho ife tikunena kuti come 2025 tikalowa mboma zinthu zonse zikhala back to normal under Professor Peter Mutharika ndizoona pomalizira kodi ku DPP kulibe anyamata amphamvu inu mukudziona kuti mundu akali ndi mphamvube kuthamanga acheya ine mwandiona apa ndikuyenda ni ndodo ndikufunsa mwandiona ndikuyenda ni ndodo kapena inu kuti tithamange apa inu ndine ndikoza ngate kukupitiriza koma mutu wa ife Professor Peter Mutharika ndiye she campaign okay ndiye muona mchipani chatu ati ndiaona po na malomba ati nyanyamata mayuthi chani even mutaona maudindo onse amene taika paja muzaona ambirisa mixture my question is we are now in Generation Z osa ikata anyamata alipo tu ampambo alipo ambiri sangula wa ife tikungofuna tizi apasa konzero kuti zinthu zimakhala choncho chabwino tachita release I don't know if you have anything tachita release koma ndimangofuna kuti pankhani ya convention kuti anthu mawa mande kavotedwa konza mawa mpaka mande akoza motani kavotedwe kuti anthu mpaka asachitofika kuchezera pano madelegates ndambiri 2600 ndambiri muchita motani kuti zinthu zichitike msangasa modern technology muzaiona mawa sichezera mpaka mande mawa palibe kapena zizachitikapo choncho koma panthawi ina tizanena kuti basi kapena panthawi ina tizanena kuti udindo ena ache azachitikira kusogolo funso lomaliza lango ndibwererapo mpano IMCP akuma lankhula mu nyadira kuti mtsogoleri wathu adakhala ku convention mpaka mmawa apita Mutharika akhala mu nsonkhano throughout chifukwa imene yonso akuma kutinya nayo imene sitinganene za zimenezo yayi zinthu ndi mmene umakhulupirira anthu ako Professor Peter Mutharika amatikhulupirira choncho ngakhale iwo akhale nthawi yochepa koma amaziwa kuti anthu anga animenyera nkhondo monga mmene tinali kuchita ife ngati tili ma cabinet ministers
chinali kumenya nkhondo. Okay. Sikuti nthawi iliyonse a president azibwera chi kuchita open zinthu ichi. Anali kutisiya ife kuchita zinthu zathu. Okay. Ziko. Chikuthokozeni inu Dr. George pokhala nafe Matswana. We value your presence and we want to thank you. Munaendelea kuthamangira pena koma you waited. I hope this spirit konfani mukalo mboma mayamba noku No. Brian, ndani kugamba nini? Brian, lero tumadikira apa mwadikira 30 minutes. Koma mukadzalo wamboma mukadikira 30 minutes. What should I? Not me. Not you. Even if makala limozi. Ndatokoza. Chairman, thank you very much. Thank you very much. Kafe? Mwamba chair. Afotokoza nkhani maka ya ma delegates yandipatsa chidwi akuti ma constituencies ena ndoti angogawidwa kumene ndiye kumene kusada konse ndithu kuti kuchoke ma delegates akufotokoza moteromo komanso tione pano fuka nkhani ina yomwe anthu akufunsa tikoti kumene kusachezera tione pano kuti akubweretsa njira zawo technology tiona kuti zizakhala motani mawa anthu akamba kuponya voti koma zaonetseratu kuti a president achipanichi asadzakhala mwina ili atamasiya ntchito anthu ena. Ine quick one, I think ndakamba discussion many before mwina. Kulina kuti whether we have Professor Mutharika throughout or not. I think that's neither here nor there. Yeah. Achakwera ndukamba za MCP convention. There were so many reasons for him to be available that night. Akadamenyana Mind you, that's right, kati momutsi kunasapezeka kuti maina anthu ena akakumpoto achotsedwa. Is more analandika intelligence kunena kuti zikuchitika izizi, so he needed to be there and take charge. Okay? Otherwise zinakhazosi zibwino. I really didn't expect him komanso kunoko mmene taonera ma delegates maina alembedwa kale akangofika kusainira kutenga kadi. There hasn't been any major issues as you are saying kuti chimene chikhoza kwapangitsa Mutharika kuti akhale the whole day. We really hope yama delegates mena afrokozera chair sibweretsa ma issues wochuluka kutsogoloka zimabitsa zimenezi aifa atisiratu ifuka wina amanena kuti aine komwe mwasiyako ndikomwe kuli anthu anga. Okay. Ndizomweso zidali ku convention ya MCP. Wina kudzuka kuti ine anthu amene mukwasiyawo ndi anga amene mundichotsera mavoti ndedi nkhani ngati imeneyi imatha kuyambitsa mavuto kutsogolo makapa mipikisano ngati imeneyi. Ku MCP convention tinaona ma diplomats adabwera. Tikhala tikuyankhula ndi Ashadriki na Malomba posachedwapo timba aitana ndani. Kodi kuno a serving diplomat angabwere? Ane sindikona choncho fuka Brian kuja kuma diplomats sanasonkha over 51 million kwa serving diplomats kusonkha kuti insonkhano mene ujojitika anatuza convention chair kumene kujakezi nsukwa kuti mpaka 51 million kusonkha ma diplomats kunoko sindikhulupirira kuti zingachitike mwina na Malomba atuza mwina kapena kuti ma diplomats kunasonkha kapena kuti mwina akhala nawo pano ma diplomats amene Malawi anatumiza ku ma embassy amene undi adasonkha ndalama zothandizira nsonkhano wa chipani cha Malawi kusonkha ndalama kuthandizira nsonkhano mene uja. It's on record anayankhula choncho ndithu agezi nsuku omwe amayendetsa mwambo mene uja kuti ma diplomats asonkha ndithu 51 million kwacha amati kupyola 51 million kwacha sitikudziwa the exact figure koma he mentioned 51 million kwacha kusonkha and ma diplomats adali kumene kuja we saw ma ambassadors anali kumene kuja anthu ena oti amangogwira ntchito staff kuma embassies osiyana anali kumene kuja tidafu sa Minister of Foreign Affairs Anase Atembo adafotokozaponso kuti sakuona cholakika diplomat kubwera kusakhala nawo pa msonkhano mene uja kudali ma ambassadors ambiri ndithu ndiye kuno mwina atuzana Malomba ngati kunonso asonkha ngati so kunonso angakhaleko akhoza kubwera a serving ukaiona mene ndale zathu zimayendera kumaleko sizingatheke tikhakuti we expect too much sizingatheke ngati zingatheke ndi milako. Okay. Mukuona kuti ziyenda bwanji mu msonkhano ono as you have rightly said kuti there hasn't been any serious hurdles ina imene tangomva ndi ya akadama mmaine naija kuti wina wakapita ku court kunena kuti asayuze tena lawo it's a minor yoti singachite affect convention chifukwa nkhani imeneyi ikukhudza munthu mmodzi
zili ngati munthu kubwera ku Times kuti obandawo dzina lotusirawo asamagwiritse ntchito dzina lokumeneko ndi nkhani yoti sikukhudza Times. That's right. Ndi it's a personal issue. Nde si nkhani yoti yayikulu yoti ngakhudze msonkhano unoyu koma ndi nkhani ndithu zina zomwe zikubwera zoyandikira msonkhano uno koma singakhudze kwenikweni momwe ndikuonera Brian. Ukachiona chipani cha DPP and tonsefe tadabwa, and we can say it on national television, tonsefe tadabwa, sitimayembekezera kuti chipani cha DPP chikhoza kukhala champhamvu chonchi. Ndipo tiauza IMCP kuti zimene zoona kuno chipani cha DPP nchamphamvu, ndipo inu mwavomera, inunso mwanena. What has sustained mphamvu zimenezi? Chikuchitika nchani DPP kuti 5 years down the line chikhali champhamvu chonchi? Mwina ndiliyambe ine. Yes. Iwe ndine ndande kuzamwa yamene pano palibe. Eh. Tinali nawo kunsonkhano wa kumchamba. Ukumbukira? Yes, yes. Mene kuti azabwera anthu ambiri. Ndidadza nena kuti what DPP umene? Yes. Kukamba kumana achititsa some months ago. Ndidadza nena kuti IMCP akamakhala nkumanena kuti DPP inatuka kumagona ndi tukuliza mkonono, they would be making a mistake. Panopa threat yawo yaikulu ndi DPP yomwe. Okay, that's number 1. Number 2, tizifusana kunena kuti chawapangitsa a DPP anamalomba ndazi nzawo kumapita makanema kumala nkhula ndi thamo. Kula wayankhula ndi thamo? Anamalomba makanema. Chimene chapangitsa kuti all of a sudden authamangitsa just 5 years ago. Courage mukuchenga kutiko. Olamula adzinena kuti something must be wrong. That's right. Amutalika amalawi akubera so amutalika paka manena kuti chakwera ukulephera. Amutalika anthu ndikumombera mmanja. Chachizika ndi chani? Okay, that's number 1. Number 2, a DPP tipo mwepo. Ndumauza kunena kuti kuombera manja kumene kuomberana inthu mmanja musamangotenge 40 MCP ndanzawo kulephera. Inuyo mukupanga chani between June 2020 kudzafika today. Kuzonafusa achali analiponda ponda anangoliponda ponda pale zinthu zina zimene mwina lero ntafika pano ndanaona zosiyana aphunzirapo aphunzirapo zinthu composition iko anaenda nyamatawo amene today amoza Brian ezona kale amakonetsa maleza ezona adandigwira ine angafuna ndigwira nkhwiko angafuna ndigwira nkhwiko omwe wa DPP kumasoje kumutanda anamalo koma ndotaphunzirapo lero kukutetezani lero pali dziphona zokutetezani kunje ndikomweko kukomesa ku sunbed komweko anje mwina achaponda sana nene koma ndi zina zomwe aphunzira. So ndikuona ngati kuti aphunzira chifukwa lero atirandira bwino kuchita kufuna kuti alira kape. And we hope kunena kuti ulemu subwera ifota ali kunja chifukwa pali ulemu wina wa pusipusi wabodza umakhabodza taonapo ife zimenezi komatu musaiwale kuti DPP moyankula bwanji moyankula bwanji talandire bambo Shadrack Namalomba amene ndi mneneri wa chipani cha Democratic Progressive. We want to appreciate on the eve ya nsonkhano. Thank you. Zimene taona because we timangonena zimene tuona tinanenanso kunjamba kuja kuti zimene taona nzamphamvu and organization yabwino zikomo kwambiri funso limene Force John akufunsa lofunika kuti mtiyambire pamene chabwino kodi mwaphunzira Namalomba returning to proven leadership. Tibwerereze proven leadership yake iti. Funso labwino kwambiri ndiponso ndikulandireni kuno ku convention venue ya DPP. Ichi ndiye chipani ndi mukufunsa kuti ifafunsa mukafusira Malawi kodi tibwerere kuti funso liso ndimene so Malawi akufunsa kuti tikhalira zomwezi izizo tikhalira zomwezi zimene tikuzona pano tikhalira ndi njala iyi akufunsa to Malawi tikhala ndikumavutika mene tuvutikiramu tikapita kuchipatala mankhwala kulibe tikhalira zimenezi ana asukulu aku college mapezona kuti aku sukulu akwanika kumaliza
chifukwa chosowa ndalama tikhalira zimene ndi amalawi akufunsanso kuti tsono ntchito zija zili kuti muone mavenda pano pa aliyense ndi venda pano chifukwa chosowa ntchito aliyense ndi afuna kusowa chochita ntchito kulibe tikhalira zimenezi ndiye funso limeneyo tikamaliyankha nditi kumayankha kuti tsopano chachitika ndi chani kuti mbuyo muzidali bwanji mbuyo nthawi imene DPP ikulamula zinkakhala bwanji kuti anthu ankakhala ndi mavuto ngati amenewo kumakira osowa ndalama kumakira osowa chakudya kumakira osowa mankhwala ndiye mudzapezona kuti poyankha funso kuti iyayi nthawi ya DPP zinthu zidali bwino kodi ino DPP yake inali ya mtundu wanji utsogoleri unali wa mtundu wanji ndiye timayankha kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye chimene tinena kuti tifuna kubwereranso kuti utsogoleri wabwino ndi utsogoleri woganizira amalawi mfundo zathu ife ya DPP timayang'ana kaye mmalawi kaye tisanapange chitukuko kodi mmalawi tisamalira bwanji ngati kamapanga chitukuko tionetsetse kuti mmalawi koma panopa mukamanga dzimisewu anthu ali njala akaenda bwanji munsewu anthu ali njala akachoke kukasiya munthu ali njala akakwere kwalawa mu town muja ali njala akaenda munsewu mukatero simuvomerezatu kuti chitukuko chasiyo chichitika chitukuko tikachivomera tikuvomereza chikuchitika komanso chitukuko chitika tiyankhule kwa malawi kodi ino muvomera kuti chitukuko chijatu chitukuko chija kuti udzakufuze bwino kodi ndalama kapena agreement ndalama kapena kukapeza zitukuko zimene chanapeza ndani ndi DPP Profesa Arthur Peter Mutharika koma timakhala kusiyirana titasiyira iwo aja titasiyira ife timapanga zinthu zone kukhalitsa mmene mboma timakhala zotakhalitsa ife simatuluka iyayi koma ndiyo thamangitsidwa ine mudziwa bwino kuti thamangitsa kupita ku court ukapanga 50+1 uzasintha makandidate akuti ayi muthu ophatikizana pamene malamulo apano mudzauza swa malawi panopa tipita panopa pazakhalirani ukamapita palirani sumasintha candidate wina aliyense sungasintha kuti running mate wanga ndisinthe koma nthawi imene anthu anasintha so tidachiro thamangitsidwa ife timapanga zakuti tikhale mbomamu tatumikira malawi ndi misewu imene ijamukuona 6 lane ya DPP zonse zijakuti kuchoka pamene paja muliongo mwakapita mpaka na ukafika ku Nzuzu zituko za DPP zimezi ndiye mwauze kuti iniyo mwasainapo kapena chimene twa kutuluka atisainira contract agreement yanje yoti ife tikafika tidzambo manga imeneyo. Oh yes we are so certain kodi sife toka loko anthu ama science amene afaro bromid ngaradza pesa 14% mavoti wani ife yo we are winning because anthu 10% ya Malawi ndimene kwafuna iwaje 90% si kwafuna amalawi tu tisamatengere kuntoso yaye ndikuze na nzanga Malawi amatoma finyikira nkatu malira nkatu sayankula ife kuno chifake sidaone nkondo Malawi ife Malawi amangodzifinyikira koma akata yankule ama yankule ndibaza mkapa vote no consonloti malapa because that's the question malapa ziti ana malomba limene lolo amalawi akuonera kadi ndiyankhe kuti tidatuka chifanya chani ya ngasimu musatawele ukoti kunena ngati ndi anthu anakuthamangitsa chifanya koti simukunena kuti ife timalakwitsa chisankho choyambirira chichi chisankho choyambirira chichi tidapeza mavoto ochuluka kuposa a Profesa Arthur Peter Mutharika adapeza mavoto ochuluka kuposa achakwera chifukwa chakuti kukoti adakanena kuti mupitenso mmene munthu anapitira timawinanso chisankho chichi koma nane owana kanena kuti muphatikizane mpeze 50+1 koma musasinthe makandidate timawinanso ifeyo koma chifukwa anena kuti sinthani makandidate ndiye kudapeza kuti Saulos ndachakwera adapanga chinthu chimodzi koma mwina ndikuona kuti komwe nkhani kupita sitikukamba pola kuika tikukamba nkhani yonena kuti aifa anatichotsa chifukwa cha system yomwe adachita ye sakukamba zola kuika ndimene ndikumvera na malomba ndakuzani mkuluyu amathathalika kwambiri ana malomba sakufuna kunena kuti okay inu mutitala kwanji sakufuna kunena kuti mimi tukonera ine amalawi imena izi adaloma nazo nina mwaifeyo would you identify some of those issues kabla uthandizireni kuyankhula ndiliyankhe fuso bwana bwana musanandithandizie fa mundithandizira ine mundithandizira ngati ndani inu ndandi bibi mundithandiza kuti bwana tuziwa ndalipo kodi ndingati Malawi ukusindanga kulakwa kwa munthu pali kulakwa pepani tu ndinena pali kulakwa mmaganizidwe pali kulakwa kuchita pali kulakwa kusachita zinthu zoyenera manifestation magawo ngati amene inusuna kuti maganizidwe tavani pali kulakwa mmaganizidwe mindset kuganiza mind pali kulakwa pakuchita zosayenera ndiye pali kulakwa pakusachita zoyenera inu munalakwa mkulakwa kuti
ife kulakwa kwa ife ndi nene kuti kulakwa kwa iko kuti no zina zimene zimachitika zinene ngati za madina za security nainda anyamata athu amapanga zopenta mapenta za blue kapena kumapanga zinthu zina zake maso akabwera kumakhangati anthu kumavuta kumatani zimenezo zinazolapika maenda ndizikwanje ya zikwanje malezala masobadizina zake zikwanje maleza okay anthu amene aja maenda nzikwanje kumasada khabe munthu koma amene apanopa kupanga panopa kumaenda ndi zikwanje ndi miyala ndikumakhapa anthu akakhapa madriver nchifanira kuti kuchimwa tidachimwa zoona koma machimwidwe athu mwina mwake kufika umwamba kumwamba kwa Mulungu atokana kuti nokha papa imene pangina benchmark ya jahena pali chimo lino ali Mulungu ilila kakuzeni chimo lina kumaka imakayo ku Gatolika ine ni Gatolika kumaka imakayo ku Gatolika pali lino mangu vita straight okay mmene akuchimwira anzathuwa tanda kuti kodi ife zathu ziyasima chimoso ya awa ndi machimo enieni so tikuzindikira ndithu kuti pamene popa nayi zina zosakhala bwino komanso it's a question of perception chimachitika ndi chakuti ukakhala kuti president kapena president miyamafotokoza achama nangani nepotism akaona kuti kusogolo kuli ndani uzaonesesa una kuti nepotism imachitika it was there but here this time around there is too much nepotism muzaona una kuti kungamba tiyambe line up ya cabinet ifeyo tu kunoko ku DPP kuno tikamanena kuti DPP is a national party chimene kukambira ndi chani and 2,000 delegates iwa janali 1,400 delegates 2,600 delegates akuchokera kuli konseko ndekuti aliyese akamaona kuziona kuti ndatutumizako munthu ku DPP convention akandipangira maganizo abwino akufuna kupanga chipani chabwino chipani changa so iwaja anzatuwo panopa amene muna kuti ife tinalakwitsa pa nepotism yes somehow somewhere koma nepotism yathu ikamati kusona kuti wankulu wa polisi anali ndani wankulu wa ame anali ndani mupezona kuti anali wakumpoto mwina anali wakusento lito ku university kunali ndani ma minister mabisa anali ndani kopo kungopezona kupeza politician kapena peza panala chaponda pena panala mwanamveka kapena panala ndipo peza nali ma politician ndiona kuti amene ndipo mene ndipo ndinopoti tatu kunena kuti pomalanza tuli ngati iwe munthu uli kuchokera ku Phalombe sukapeze mu mpata mene ngati iwe kuchokera ku Mangoji ngati kuchokera ku Mangoji ndipo mene sungapeze ililo ndipo malanza atu amene amachokera ku Central Region in fact akunena kuti microphone mwabweretsa osabota abweretsa apai ililo ndipo malanza atu ililo ndilawo la iwo nzakukhomo kwawo nzawo ndipo taoneranso ngakhale ndifuna kuti convention ndeti bwereso pamenepo tikamati kuchimwa kwathu si kuchimwa kwati timachita ufuna kuchimwa iyayi paliso ena tichenjezena amabwera okay ndinaso chonje kai ochimwa ambiri ndamene atsatira kuti apita ku Congress party chifukwa pali anthu ena ake ma politicians ena ake amathamangira kukaja boma likalowa chipani chikalowa mboma sanga khale ku opposition ndi anthu amene achamapita kumene kucha ukalowa amene chokasokoneza kusapeza kuti boma ngati apapo MC kagwa anthu omwe achaso azatuluka kufuna sobwera kuti kuya so DPP anthu amene ndamama sokoneza ndamabwera ndikisokoneza mchipani kapena mboma tilangizenso ife sikufuna anthu otisokonezera DPP yake ndifanira kuti ayikonza anthu onse oyipawo atsatira kuti kumene Congress party onse oyipa apita kumeneko panopa ife ndi fabwino bwino ndiye mukati kamapita kutsogolo kulapa inde tikulapa koma machimwe mdatu mwina mwake ndalama zochitira msonkhano umenewo mwazitenga kuti anzanu ajaso mumukafunsa sabata yatha ndipo matinene pamenepo mafunsa za maambasada chanchani ambira kumene Congress party atipatsa ndalama atipatsa ndalama koma sitingachule pano IMCP yakutsa ndalama ndiye kuti pasana game yavuta tu kodi simachitika na malomba John it's an allegation it's a very serious claim no game yavuta pokupatsana malijani pokupatsani musazatiwalire kuti mulo kuti muzapatsa first ngabwere kuje ndikwana ku convention iko ngomuze kuti nani game yavuta ana malomba atu inundo lilime lanu lakuthwa kwambiri ana malomba ndani tipatseni mayina mpaka natakiwe choma mayina ana nero musachule ana uri musachule pesa tukamba za maambasada kodi maambasada ziso kunasonga ndenda ntira kuwiri mkulu uyu koma tinkhulupirira mkulu uyu maambasada zikunasonga okay so ma ambassadors amene anasonkha ndalama ku convention ya MCP
asonkhanso kuno. Is that what you are akusonkhanso kuno tikunena pana kusonkhabe kodi zinthu zikamasokonekera anthu amamba kupita ukundu amapanga chonchi amapanga kuno kujako kwamba kuvuta onde afuna ukukuso akhalengerera kuti boma litasintha musadzandichotse ndikhalebe konkulu basi khale konkulu ndizitumikira wa business wa kontra iya ndikhalebe ndizipangabe business mboma. So, but sizachilendo had an interview with Seningachule pano inu munaonera ananena kuti a business I don't know about a business I don't know about politicians the diplomats ma diplomats nane sinu mayembegezira koma a business I wouldn't be surprised kuti mwalandira ndithu ma million kuchokera kwa business Jonah Kani ya koma sosi yake tinkhulupirire munthu uyu ndipo sosi yake kuti ndani koma ku politics especially za Malawi you wouldn't completely ignore especially tingamandikira zisankho anthu ndalama tawo zona wapatali alipo ena mina onena watu muone kuti kabiko DPP kumpina kuona kangati ndalipo ena so aliso MCP kwa I think do koenea ngasuka konkuno so ali esama ono ndimina kuyimbira so just to be on record IMCB akusonka nawo matero kuti ndata IMCB ngati ndati ma diplomats ndiye naso kumeneko musasinthe ma diplomats kuna sonka zingati maka asonka zingati ma diplomats okay asonka ndani akoma muna brand atipatse zigawo choncho kuti ma diplomats asonka mwako akuboma tipereka yena umali kuboma asonka nene chonchi namba nkhani amaperekedwe tibweranso tikamaliza convention zane kuti mbali yako but you want to confirm on a national TV kuti ma diplomats asonka yes they are not individuals are they not human beings, are they not politicians? Okay let's move on. No, we can move on. Thank you. Mina funso ina mena malankulira chipande chimene cha TV malankulira so mwina amtalika mawa tuona chisankho chonena kuti chili free, fair and credible. To answer that question, fairness and credibility is not just an event, it is a process. It is the process that must be fair and that must be credible, and then you are going to have credible elections. So where we are coming from, Minanaforo was a chairperson number 2 years ago. When it says my delegates the only delegates, these are the delegates that will now cast the vote here. Kuone sasa kuno bwino komaso ndikuone sasa kuti amene ma aspirant da DVP chifukwa yena atangotuka uko kutumidwa kucha kuti abwere kuno. So it is a process kukhala pansi kwambira kwa fotokozera anthu aja marules ake adziwe constitution adziwe malamulo ache komaso kuone sasa kuti metu pangiramo inu mukubwera mpaka kava pebe metu kubisa maina tukupereka. It is a process. So coming tomorrow, that is just going to be a culmination of that process, because now we are going to elect our leader. So to answer you, be assured that we are going to have a credible election, and indeed the leaders that will be elected will be leaders that the people have actually voted them into office. Pali nkhani ya Agadama anayika mbakafe mwi yankha bwanji yoti asagwiritse ntchito dzinalo ngakhale pa msonkhano uno asagwiritse ntchito sane muyoti Gadama ndeno memwe fotokozeramu anena achulapo za DPP venemo ayi palibe DPP sono mundifusira koma kunoko pa convention imene Agadama akupikisana nawo ngati vice president central akubanja kuti dzina la Gadama lisagwiritsidwe ntchito sipo pakwenda pakakhale mayina pamene paja pomwe anthu ma delegates azikachonga pakakhale mayina printed pamenepo po Gadama uyu ndi wakuti akupikisana nawo ngati kuchipani mawa lino mugwiritse ntchito dzina ndifotokoze chonchi chiletso chabwera chija chabwera kwa Gadama osati ku DPP
malamulo tidzatsatira bwino bwino. Okay. Gadama versus Gadama. Yeah. A Banda versus Banda. Na Malomba versus na Malomba. Has nothing to do with the DPP. Okay. Kuletsa kumene kujako kaya kuti chiletsocho ena so ife tukumafusa mwina so mudzifusa kodi anali kuti nthawi yonseyi kuti akambweresere munthuyo chiletso choterechi anali kuti kubwera pano kodi alipo wina amene akwatuma kapena ndi ndale zomwezi ife timafusa ati choncho. Okay. Kodi ndale zomwezi alipo ndio ukaonanso kuti kodi amene akwayimirira anthu amene akutero anali kuongereza ndakuongereza they're not even Singulolani nkhanizo zili nzakukhoti ndiyambe chonchi timafuna kuti mina tisapelo inkadi mukhanga ndakizotaiona koma sikukamba za dini koma zakuongeresa nanga zakuongeresa zikubwera bwanji zakuongeresa zikubwera bwanji nakayibwera bwanji pano mesa adiponyera kasipa kasipa tu kasipa chokuongeresa inusumuti hasa anali kuti ana malomba ine ndimakulemekeza tisatero oyi tisatero basi nkhaniyo yataimu kaniyo okay afuse na Gadama Kasipa achokera sokutana ana malomba kuti Malawi akamayang'ana DPP akulamula pano nga MCP Malawi amene akufuna kutalira kuti nkavoti chaka chamawa ndifuna wanene kuti why would they opt for DPP? That's a very good question. It's a good question. Yeah, that's a very good question. And I will answer for the DPP. Yeah. Ndikuyankhe ndipo ndifusola bwino. Ife wa DPP ife tikutengera experience yathu yakayendetsedwe kadziko. Tikuyambira nthawi ya Bingu njala idata. Mundipetsa? Njala kutha. Tidatsisiratu njala. Malawi munomo ngati panali economy kapena dziko limene limakula kwambiri kumakula pachaka ife nali number 2 after Qatar. Ntchito zothetsa njala, ntchito za chuma number 1 a DPP. Padaka palibenso Malawi muno palibe. Kubweranso ulamulo wa Professor Arthur Peter Mutharika panalibe ndi munthu ndi mmodzi amafa ndi njala kumadandaula. Komanso economy inali yabwino. Pano anthu akulira kuti kodi ndalama nditenga kuti mthumba kuti kwagule sugar, kwagule sopo, kumachiro sowa. Yeah, but the question that we keep on asking, the question that we keep on asking is the dynamics have changed. What dynamics? The economy. So explain what dynamics in the economy have changed. No, many the dynamics is not really 5 years ago. Still many is not really. What are those variables in the economy that have changed that are not the same? So many is Ukraine. Ukraine. So COVID. So COVID was there even when no, the point yakuna brand on yakuti mukana kha kuti DPP zimene akumana zwacha kwela ndipo kuti mwina nanusi if you were in power. Yeah, mukana kumana things differently, very much differently. Tiyambe kuti anthu sadakafa ndi njala kodi nkufa ndi njala anthu zikudzana bwanji ndi nkhondo yakujereni zikudzana chani ife tili kuno anzathu aku Mozambique sakufa ndi njala chifukwa chani anthu anzathu aku Zambia sakufa ndi njala aku Tanzania sakufa ndi utsogolero dziko lino kwambira kalekale kumakhala ma shocks zinthu zobwera iyayi mvula yagwa yochuluka iyayi mwakuti mphepo iyayi mavuta. It requires, it takes a decisive leadership kuti kapange solve zimene ndi utsogolero akupanga iwo wamapanga prioritize chani amene ali mboma ife tikuti mapanga prioritize moyo wa munthu ife ours is people centered development munthu timantenga munthu ife ule tukupanga munthu sitikutenga nsewu sikupanga za nsewu situngopanga makagula fertilizer kuti kutagula fertilizer nduyu tukamba kuti wadi munthu uyu kuti akhale munthu aine aje aine opita chipatala akhale ndi ndalama pa nyumba pache komanso munthu ngati ndi ana apite ku sukulu anaja apite akapeze ntchito tikuyangana zimene zichazo ndi ife DPP tapangapo anthu amalawi akamativotera pano
akuvotera kuti njala ichaikuta nthawi yatithera, we should be winding up. Mwina. Yeah. musatseke sanga atu ya Sara? musatseke sanga yatitseke. ayi mwakhangani mwagumula China na Malomba. Tinamva kuti mwaitana zipani zina. Yeah. UTM. Yes. UDF. Yes. Afford. Yes. Have they confirmed kutaka kubwera mwamba kambira naka kapita za ubale kwa chaka chamayo? mafuso awiri pamene apanga confirm kuti akubwera. Yeah. Apanga confirm onse akubwera ndipo mawa muwaona. Nimafuna so kuti akabwera. UDF, Afford, UTM, ime sina itani ende kuti my Congress party. Osimile ndani fanya. Mwaitana? APP so taitana. Okay. Congress simile ndani fanya? Congress. Lokita itana ingabwera. Singabwere. Ndio ungolemba kalata kuwapasa kupanga uje sangabwera. Okay. So the second part of the of Jonas' question. Kuti mwina mukuyanga na alliances ndi zipani mwazitana. Okay, tiyange chonje. Paife toka DPP tidapangapo kali 50+1. Suli sidapangepo ayi. Okay. Tidapangapo. Ntai yawo mnyo wa bingu. Ndapeza 66%. Komano dziko lino meli lili panova sunganene kuti atuliyendetsa weka kapena ulamulira weka. Osamakhala wajera yani. Ngakhala utakhala kuti ulubomako iwe chipani chako ichi chikulamulira mbomako. Suyenera kungoyendetsa weka dziko lino. Pala Malawi osiyana mbiri umafuna kumaitanizana. Anzatu ku China kuja amakhala kumeruja. Umapezeka I've traveled to Uganda to Rwanda kumwe kuja kwa this party. Umapezeka ono kuti mu cabinet mwa muliso azipani zina zosiyana. Kumaendetsa dziko limodzi. So ifeyo sikuti kuti pamene tikuita anthu anzatu ndikuona kuti tikupanga alliance kapena sikupanga alliance kuti ndikuti dziko lino sungakhale weka. You need to collaborate. Then if you to collaborate in that family wa zakutsogolo tichoke pano tikafike penapo tizazoona kutsogolo koma we cannot say no, we cannot say yes. Chabwino mawo maliza titiene nati malize basi. I think inende malize motere. DPP convention ndi nthawi imene akuyenera kuti apange spell out kuti alinchani chimene Malawi akuyenera kuti awauze kuchoka pano kupita achitsogolo. Strategically zimabwera zisankho zikuyandikira. Malawi kunjako akumafunitsitsa kuti adzimva. Ma convention imo kuti alinchani chokuti atipatse. So timba zimene zomawa. Exactly. Amutalika mu speech yawa atifotokozera zimenezo. Ndikuyankhula nchifukwa choti kuti prove return to proven leadership. Utenga ukakhala pamenepo. Okay. Kuti tukubwereranso tukudzapanga chani. Kani ndio tukubwereranso tukudzapanga chani. Mafuna amba kulankhula pamene bwino. Kuti Malawi adzina akamakhala convention ikatha adzinena kuti why should I have to go back to DPP? Tidatabakisa ntamene ija. Why do I have to go back to DPP? So iwowa being the main opposition political party, they are government in waiting. Abanguka samankhule? Okay. They are government in waiting. Yeah. I really hope akakumana masiku amene microphone paka akhala ndi reflection yolondula. Akuluakulu tinkala witsaizi. Tikamabwera, can we be born again? Ma areas yawa zinazoona leo. Tukupatsani mpata munena mawo maliza msadera. Izita sinthako enda akamapita kunjako adzipita ndi message. Yona kuti mwina ndikapita ndi. Muona nyamaradu mbuyo. Muona. I'm very protected. Mafuna mbalize Jojo Brian. Mafuna mbalize. Cafe, your last thought for this hour. Okay. Nane mogwizana ndi Jona. Koma ndimaona kuti nkhaniso ya osa muyangana momoteza nsika nayo iyi nera Malomba sangando sanga ophize nera Malomba sangando ndabya ndipakira nchilo kwambiri ku parliament ndena ngamuyangana momoteza bwana mwana kuti yakuoneka bwana akondikire usamikire kuona mamona aya mwana ndwami ngamo ndero ukushika vikira kopsheza komanso mkatundu pia isimuka mopsheza muna adziwa komwe ndupita fuka ama ndidziwa bwino muna adziwa komwe ndupita kuti chabwino ngisabiririze ari mudziwana tikachoka nomene alowe mulowera akutera nkhani imene yokutawirisa kuti mafusiti ndimaona ngati kuti from here watesera banja
zanu zilita Yeso takuta. Ale sali babanja, ale sali babanja. Chabwino. Nditu. Bana mwina amene ankolo kapena. ya usatera ale sali babanja pano. Ali pano ali babanja. Chabwino. Koma ndi manena And I don't know how we have reached there. awawa Zona please. Koma iwo akudziwa komwe ndikulowera ndikani. Okay. John ofotokoza kuti awunikirepo zinthu zina zomwe angamakauza Malawi kunjaku kuti kodi abwerereso mboma chifukwa chani. Koma ndimaona soti nkhani yomwe akufunika iwunikireso ngati kuchipani nkhani yokhudza utsogoleri wa chipanichi. Pakatipa mchipani mumudali mipungwepungwe ndithu ndimafotokoza ndakhaso ndikulemba nkhani zambiri za ku DPP ku koti alowatuluka alowa amachaza bata lidabwerera chifukwa choti mwina ena amene amakhangatira kupititsa chipanicho ku koti adakambitsa chipani chawo pano. Nkhani imene ndikunena yokhudza utsogoleri Brian, tinaona anthu ambiri amene amafuna kupikisana nawo pa mpando wa president mchipanichi adayamba sokale misonkhano ndimanena asopa choti tidapita songa kale misonkhano ya anthu ena amene amafuna mpando wa president koma kena kwa adaona kuti ayi mwina situdziwa zifukwa zake koma kena kwa achokapo padala Bright Nsaka padala Mwanamveka agadama aja kena kuti aona anthu achokapo. Nkhani ine yomwe ndimafuna ndiyankhulepo Brian ndimene yonena kuti chipanichi panopa Peter Mutharika akulowa no post koma mwina kutsogoloko ngati chipani ayambeso kuunikirapo kuti kodi utsogoleri wa chipanichi kanthawi kena kuyenerabe uchoke m'manja mwa Mutharika. Utsogoleri wa chipanichi ukulowera kuti anthu asamakhale ndi mantha kwenikweni kuti apikisane nawo pa mpando umene wa president chifukwa zomwe ndikunena zoti padala adapikisana nawo analinda ya 20 ya DPP. There was a time and abisana ajimutu banda. Okay. Ndiye kudalibiretu wota kuzopikisana na Mutharika. Adalipo to ndizomwe ndikunenazo kuti adalipo. Okay. Anthu awawa amaufuna. Okay. Anthu awawa amaufuna mpando president. Koma mwina asana ndidule ndingotsendera pamene kunena kuti chipani cha DPP kutsogoloko nkhani imene inde ndiyovuta ndikudziwa koma ambeso kuunikira kuti kodi pabwere munthu wina kupatula pa Mutharika pabwereso munthu wina amene ndithu adzapitirire nacho patsogolo chipani chifukwa sangapitirira Mutharika pano yankhani anyway andiuza producer 3 times kuti timalize sono awa yamba nkhani yakuti so dakata sokhala ndi mwina ka 30 minutes. Okay. Koma tinene chonchi moyo wina uli wonse umabadwa umakhala mwana umakula kukula mpaka nakupita kujeni kumakalamba mpaka kukhala munthu wamkulu. Chilichonse chimakhala ndi uchiyambi ndi kumapeto. Leadership chifanya kuti tikudandaula panopa kuti mtsogoleri wake panopa suli bwino chifanya chani chimakantenga munthu kungontenga munthu yo asakudziwa ntchito ichi ndino amangokhalanso munthu uja sakudziwa ntchito saphunzitsanso mna aphunzitsa ndani pesa sakudziwa ntchito ichi. Leadership imafuna ndithu stages. Professor Peter Mutharika apita no opposed. Why? Anyamata amene amafuna kuyimirawo game ayita ku kodi loko boxing imene sana opsezedwe kodi pamene opseza boxing imene amene kuona kuti papa chipona ngati mina lindo yoyo ndikali pane naye ne pano uyo chakuno uyo bouncer uyali apa ndi timenyane apa ine so mwatenga Professor Peter ngati bouncer apa boy ndi mutenge Mwanamveka ngati ndi angoiopera Mwanamveka ansaka agadama. tikufunireni msonkhano wabwino and ife ya Times Television tikhatili pano throughout kaya mufika usiku kaya mufika mmamawa tichezera nanu limodzi tikhatili ife yetu msonkhano uno sukhala ngati wo machitochezera ngati muli mbindikirwa tipanga zonse za dongosolo muonaso kuno bwino ositifika mama anthu mafika magona zoti anthu kugona motowa jambuliwa kukhala wamwanji munamaliza iniyo musamalize ndi anamalomba kusabera anamalomba tikufunireni anamalomba sikuti mwito zunzika ifani makona anu mene kuja tikufunireni msonkhano wabwino anamalomba ndipo mukatiperekera mafuno abwino kuchipani candidate anu amene ali ano opposed Peter Mutharika we wish him well. Tikufunireni msonkhano wabwino ndipangireso wish tu
atikumagwa atu ife toyankhulira dzipani padala koma nthawi yatha Brian, wapatsa mpata munthu uyu. Tiyamba zina. pamene panso ndiye pamapeto a programu athu yapadera kuchokera kuno ku Komesa Hall kumene timakuonetserani mmene zilili. Ife at Times Television tilibe mbali, tinali ku MCP and we gave them full coverage. Kunonso kuno tikupatsani full coverage, kaya kwa UTM kaya PP tipitako because Ola umodzi. umodzi Yeah, ilipo. tipitanso. So the reason why we're doing this is kuti inuyo ya Malawi mudzidzisankhira nokha. Yes. Kwamvawa mudzidzisankhira nokha. And 2025 mukapange chisankho chabwino malingana ndi mmene mwamvera. Koma usati tidziti amvedwa okha awasamve aisititero. Ife tikhala fair. Koma inunso mukhali nafe bwino pano. tukhala nanu bwino ndi kutsimikizeni mukhala bwino pano. Chabwino. Muja muja Ah. pano. Mumwa pano. Kodi muona ngati ife company sirikali kuleza kuja pano? Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu ndine Brian Banda, mzangayu ndi Jonathan Nkuku, awo ndaje mwali athu Kathe Maulidi, awo ndemwe aona kale afunire zabwino kulikani data amene akupikisana naye. Nanga kalowa mboma ndi zikhala bwanji ngati ayambo kulemba lero. Wishing you the very best of the evening. We have the full coverage ya DPP convention tomorrow from 8 o'clock in the morning. Ndine Brian Banda, usiku wabwino.